yang setiap itu salah satu yang yasilu kulla yaumin, pada sungai itu seharinya kali dan maka tidak ada yang tinggal daripada itu seperti besar 5 kali 5 kali pada sedikit orang yang setiap hari kali mampu kita ini beristighfar Allah ibadah hapus sebanyak itu, yaitu sembahyang 5 waktu dengan waktu-waktu yang ditentukan oleh Allah. Jadi apabila kita kada sembahyang apalagi kelimanya, naudzubillah, dikala meninggal kita di hari itu, kada menutup kemungkinan kita ke dalam kubur dan kita meninggal dunia banyak membawa dosa. Tapi apabila orang tersebut sembahyang tunai 5 waktu dalam sehari, jam dan kapanpun ia meninggal, besar harapan orang tersebut meninggal kada banyak membawa dosa. Kita orang nang kada paamal, kita kada orang nang rajin beribadah, kita kada penyembahyang tengah malam, dan kita kada rajin sembahyang sunat nang lainnya, minimal sembahyang wajib 5 kali sehari. Andai kata meninggal dunia, insya Allah meninggal dalam keadaan kada banyak membawa dosa ke dalam kubur. Lebih-lebih lagi ditambah dengan segala sembahyang-sembahyang sunnah. Karena semalam dikatakan sembahyang sunat itu menambal daripada kekurangan sembahyang kita. Maka orang bahari, guru-guru bahari mengajarkan kita, setiap imbah sembahyang ujar sidin jangan kada berniat hendak menggawi sembahyang yang akan datang.
tuntung sembahyang subuh berniat kita di dalam hati, amun aku panjang umur aku sembahyang zuhur kena pulang. Tuntung bejuhur ya kah, berniat pulang munku panjang umur aku sembahyang pulang kena asar. Nah, dikala kita meninggal dalam keadaan niat untuk sembahyang, maka niat orang tersebut ditulis ibadah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi makanya dikatakan orang yang paling sombong adalah orang yang meninggalkan sembahyang. Jadi di permukaan bumi ini kedada nang sesombong orang nang kada mau sujud lawan Allah. Iblis itu Pak dilaknat oleh Allah karena kada sujud lawan Nabi Adam pada zahirnya. Iblis itu sebenarnya jika disuruh sujud lawan Tuhan langsung inya sujud. Iblis tak sujud inya. Tapi karena pandangan zahirnya sujud kepada Nabi Adam, itu nang menghalangi iblis kada mau sujud lawan Adam. Tapi amun sujud lawan Tuhan, iblis mau. Maka sampai inya itu dapat ya kah, jaka istilah jabatan itu penasehat para malaikat, tinggi jabatan iblis. Nah, nang kaya apa sombongnya orang nang jelas-jelas disuruh sujud lawan Allah tapi kada mau. Kita tuh disuruh sujud bukan kepada A, B, C, D, tapi disuruh sujud langsung kepada Allah. Nah, maka itulah orang-orang yang meninggalkan sembahyang itu lebih hina ketimbang iblis kelak. Karena hakikatnya inya memang kada mau sujud lawan Tuhan. Yang kedua, inya merasa kada banyak berisi dosa. Jadi sembahyang ini menghapus segala dosa-dosa kita, dan sembahyang ini mengangkat derajat kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi janganlah meninggalkan sembahyang kecuali kematian yang datang lawan kita. Lebih-lebih mun kawal lagi sembahyang sunat bagus juga, menambali kekurangan kesempurnaan wajib kita tah. Apalagi ini parak hari raya, dari banyaknya sembahyang sunat nang paling abdal sembahyang hari raya. Dari ratusan sembahyang sunnah nang pian tahu, baik sembahyang sunat apapun, nang paling abdal sembahyang sunat adalah sembahyang sunat Idul Adha. Di antara alasannya, sembahyang Idul Adha ini salah satu sembahyang sunat nang Allah langsung menyuruhnya. Ujar Allah, fasalli li rabbika wanhar. Ya kah? Maka sembahyangkan olehmu ya Muhammad, li rabbika wanhar, dan berkorbanlah engkau. Nah, ini nang setinggi-tingginya sembahyang sunat ya Idul Adha. Dan sunat jamaah. Beberapa hari aja lagi kan. Nah, ini kan Sabtu lah. Sabtu kah Minggu kan ya? Jumat lah. Nah, kalau Minggu ini Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Nah, jadi seabdal-abdalnya. Jadi kalau bisa dikala kita berada di hari raya,
banyakilah amal-amal kita di hari itu, karena hari itu hari nang istimewa, hari yang luar biasa. Jadi jangan kada sampai pian kada jangan sampai kada sembahyang hari raya. Tapi insya Allah hari raya itu kada usah dibawai gin orang rajin jaga masjidan, ya kah? Biar kada usah bakancang-kancangan urat gulu gin menyuruhnya, rajin aja hibak pada sembahyang Jumat. Nang kada tahu di masjid gininya ke masjid hari itu. Nah itulah sembahyang sunat hari raya. Amun kawa pae nang sunat di hari raya tu banyak jo digawi. Hari raya Idul Adha ni nang paling banyak disuruh ya bertakbir. Jadi bertakbir itu bukan sekadar pian di masjid aja. Bertakbir hari raya, lebih-lebih Idul Adha, dalam Sabilal Muhtadin itu melihat sapi gin disuruh bertakbir. Melihat sapi dikurban, sapi berkurban dah. Ini sapi datang misalnya di hari Arafah, di sini datang sapi misalnya, ya kah? Sunat kita melihat sapi itu bertakbir. Jadi waktu bertakbir itu banyak di hari raya Idul Adha. Lawan istighfar jar disuruh juga imbah sembahyang subuh hari raya toh. Dalam Kanzun Najah was Surur, manistaghfara, ya kah? Barang siapa membaca istighfar di hari raya baik Idul Fitri atau Idul Adha, ba'da subhi sesudah sembahyang subuh, mi'ata marrah 100 kali istighfar tu imbah subuh hari raya 100 kali, ya kah? Maka tidak akan tertinggal sedikit pun dosanya di tabungan dosanya, kecuali habis dihapus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini nah kotak amal jahat kita, maksiat kita, ini kotak pahala kita, amal baik. Dikala orang tersebut membaca istighfar 100 kali di subuh hari raya, maka kotak nang isinya maksiat dan dosa kita sedikit pun kada tertinggal, kecuali habis dihapus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Umum istighfarnya pian hendak istighfar astaghfirullah kah, astaghfirullahal azim kah, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat kah, nang jelas istighfar dan jumlahnya 100 kali, maka dosa orang tersebut kada tersisa kecuali habis diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu nang dibaca kena imbah sembahyang subuh. Inya pak hari raya haji sunat juapang, ya kah? Jangan makan, jangan minum kecuali tuntung sembahyang id. Sunat pas ajan subuh tuh nah Allahu Akbar, nah tahan aja makan minum dulu. Sampai kapan? Sampai tuntung sembahyang id. Sampai tuntung sembahyang id. Sunat hukumnya beda Idul Fitri. Idul Fitri sunat makan dan minum sebelum berangkat sembahyang id, karena pemisah daripada puasa dengan kada puasa. Sedangkan hari raya haji dianjurkan jangan makan, jangan minum, supaya kena membantas sapi itu nahap makan sapinya tuh kada anu lagi. Kalau pian kawa jangan makan, jangan minum. Tapi apabila pian kada tahan, ya kada apa-apa juga, ya kan? Cuman sayang itu hukumnya
sunnah. Itu diantaranya tuh supaya pian tahu, iya kah, amalan nang tabagus tuh di hari raya. Jadi imbah hari raya tuh nyaman makan daging tuh banyak, iya kah, kada lawas tegangan tinggi ulang darah. Nah kebanyakan makan daging ya. Ada pertanyaan, bolehlah jar menjulung daging kurban tuh lawan orang non muslim? Ini tetangga pian masjid sini ada non muslim misalnya, ya kah? Di situ ulama berbeda pendapat. Kalau dari ulama Ibnu Hajar, ini kalangan Imam Syafi'i juga, mutlak sidin kada membolehkan menjulung daging kurban tu lawan non muslim, ya kah? Tapi pendapat Imam Nawawi boleh menjulung dengan orang yang non muslim, tapi satu kurbannya kurban sunnah. Apabila kurbannya kurban wajib, nazar misalnya, maka sama nang kaya Ibnu Hajar, kada boleh juga ujar Imam Nawawi menjulung kepada non muslim. Tapi apabila kurbannya sunnah, boleh. Yang kedua, orang kafirnya kafir nang zimmi, kafir nang dilindungi, bukan kafir nang memerangi kita. Itu mutlak kada boleh. Nah, jadi andai kata ada non muslim di sekitaran pian atau tetangga pian nang pian berkurban di tempat itu, maka andai kata pian hendak menjulung, silahkan jabari. Kalau memang bertetangga lawan pian. Amun non muslimnya nang jauh dari pian, maka utama akan bubuhan orang-orang muslim nang diutamakan. Dasar nyaman Jepang makan daging larang kan di pasar 180 sekilo. Nah, sesuai ya orang nang menggani berkorban tuhnya umpat menggani juga tah. Nah, orang membawa kapaknya membawa karung. Nah, ini jangan nang kayak itulah, cuman di sini kedadak lah. Di bawahnya orang bawa kapak, membawa sidin karung nang dibawa. Kada kau ditutup lagi kulkas tahalang batis sapi. Orang kita sudah kada kawa berkurban tenaga barang. Kita sudah kada berkurban waktu barang. Ya kah? Karena kurban itu amalan yang paling afdal di hari raya. Ujar Nabi, amalan yang paling Allah cintai dikala berada di hari raya Idul Adha adalah berkorban, menumpahkan darah, hajar Nabi. Jadi andai kata pian berkorban di hari raya, kawan pian sembahyang sunat sampai lumpuh batisnya, tetap abdal nang berkorban. Pian berkorban hari raya ini, kawan pian membaca Quran di masjid, sama pada sugih sama pada mampu. Pian berkorban yang baca Quran sampai 100 kali hatam, tetap abdal nang berkorban juga. Itulah kurban tadi. Jadi abdalnya tuh. Jadi jangan sangka pian biasa-biasa aja ibadah kurban itu. Iya kah? Karena dalam Quran Allah Ta'ala berfirman, ya kah, ujar Tuhan, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Hendakkah kalian, ujar Allah, aku sampaikan suatu jual beli yang bisa menyelamatkan engkau dari siksa neraka. Tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Pertama, beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat. Wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum, dan berjihad berkorban dengan pertama tu diandak Tuhan harta.
hanyar diri kalian, ujar Tuhan. Jadi mengorbankan harta itu berat daripada mengorbankan diri. Beribadah lewat harta itu memang berat ketimbang beribadah lewat awak kita. Nah inilah dikatakan abdolnya berkorban itu di hari raya kadada melebihi ibadah nang lainnya. Kalau sampai Nabi itu kan mengancam, siapa nang berisi kelebihan inya dikala berada di hari raya tapi inya kada berkorban, ujar Nabi, fala yaqrabanna musallana, jangan sekali-kali memaraki tempat sembahyang kami, ujar Nabi. Nabi berjauh dengan orang-orang nang sugih tapi kada berkorban. Jangan sekali-kali mendekati musola kami, ujar Nabi. Ini ancaman dari Nabi. Nah itulah kurban tadi. Jadi seabdol-abdol ibadah di hari raya adalah berkurban. Kayak itu juga sembahyang sunnahnya. Seabdol-abdol sembahyang sunat ya sembahyang hari raya. Sunat pae jaka kawa lagi pian tahan kuat pulang batis pian berjalan ke masjid. Itu sunat lagi. Tulak di jalan nang jauh, bulik ke jalan nang parak. Tulak putar sana pian pasar situ nah. Bulik kena ke situ. Nah itu nah maksudnya. Jaka kawa berjalan pang. Jaka kawa. Cuman kita nih mahir sudah nyaman bermotor. Jangan nang jauh nang dihiga masjid gininya bermotor aja timbul mences nang motor ces tuh nah. Paling 5 langkah ke masjid ya nang bermotor ces juga ke masjid. Jaka kawatu berjalan itu abdul. Karena jan Nabi man masa fi sholatin nafilatin fi jama'atin fahiya ka umratin. Siapa berjalan untuk melaksanakan sembahyang sunat berjamaah fahiya ka umratin, maka orang tersebut dapat pahala umrah, jan Nabi. Itu di hari lain. Kalau di hari raya itu dilipat gandakan oleh Allah sampai 700 kali lipat, bahkan sampai ribuan ya kan, sampai ribuan. Karena hari raya ini kan ya tadi hari-hari ini nih masuk Jumat nih nah, ini hari-hari nang istimewa. Isuk kan hari tarawiyah, isuknya hari Arafah. Nah, 3 hari ini nah nang parak di hadapan kita. Nang jar Nabi man ahyal layaliyal khamsa wajabat lahul jannah. Siapa beribadah di 5 malam maka Allah akan memasukkan ia dan ia berhak jar Nabi masuk ke dalam surga. Bahkan kalimatnya di situ wajabat, berhak inya itu dimasukkan ke dalam surga apabila mau menghidupkan dengan ibadah 5 malam jar Nabi. Nah di antara 5 malam ini 3 malam nang di muka kita sudah di hadapan kita. Nang pertama jar Nabi Lailatul Tarawiyah, malam tarawiyah atau malam ke-8 daripada bulan Zulhijjah. Ya malam Sabtu nih. Yang kedua Lailatul Arafah, malam Arafah, malam minggunya. Yang ketiga Walailatul Nahri, malam hari raya Idul Adha, malam Seninnya. Yang keempat malam hari raya Idul Fitri, dan yang kelima malam nisfu Sya'ban. Antara 5 nih Pak, 3 malam yang ada di hadapan kita sudah. Mudahan panjang umur kita. Ken aja gurai jauh malam nisfu Sya'ban jajar kelawasan. Nang parak nih ya nang disasahin, nyasahin nang lawas tuh amun panjang umur kita. 3 malam ini. Jadi hati-hati apabila 3 malam yang akan datang ini ternyata awak kita ini banyak tegawi nang sia-sia atau bahkan terisi dengan maksiat, maka ujar guru-guru kami, bukan sesuatu nang kesibukan itu menghalangi engkau beribadah di 5 malam, tetapi dikhawatirkan jarsidin kemungkinan besar
Kan siapa menghidupkan 5 malam itu Allah berhak memasukkan orang itu ke dalam surga. Ternyata kadang-kala kita beribadah dengan segala kesibukan kita, dan bahkan kita isi dengan sesuatu yang menambah murkanya Allah. Maka ujar guru-guru kami, bukan kesibukan yang menghalangi, tapi dikhawatirkan kemungkinan besar di Lauhil Mahfuz itu memang nama engkau itu tercatat sebagai ahli neraka. Lalu kadang-kala beribadah di 5 malam itu, orang nang lain kawa aja sembahyang maghrib berjamaah seorang kada, orang kawa sembahyang isya berjamaah seorang kada, orang kawa sembahyang subuh berjamaah seorang kada. Jadi walhasil memang menghidupkannya itu sunnah, cuman waspadalah kita kalau memang takdir orang tersebut memang catatannya di Lauhil Mahfuz daripada orang ahli neraka. Minimal ujar Sayyidina Ibnu Abbas, menghidupkan malam-malam itu maghrib berjamaah, isya berjamaah, subuh berjamaah, itu minimal. Amun kawa lagi pian labihi bagus lagi, pian sembahyang 6 rakaat antara maghrib isya, pian baca Quran, pian menuntut ilmu, pian sembahyang tahajud, itu lebih lagi, ya kah, lebih bagus lagi. Nah ini parak sudah nih Jumat malam ini nih, malam tarawih. Malam tarawih, jadi dijaga-jaga. Esoknya kawa puasa syukur, tarawih lawan Arafah. Jadi ada pernah dari Sayyidatuna Aisyah, ada ujar Sayyidatuna Aisyah, seorang pemuda itu dikalainya berada isuk 1 Zulhijjah, isuk inya mulai puasa 1, 2, 3, 4, 5 sampai 9. Lalu sampailah berita ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dipanggil Nabi pemuda itu. Ujar Nabi, apa sebabnya engkau puasa di hari ke-1 sampai ke-9? Ujar Nabi. Maka dijawab dengan seorang pemuda itu, ulun berharap ya Rasulullah, dengan beribadah dan berpuasa di hari-hari itu, ulun termasuk doa-doa orang yang berkumpul di padang Arafah. Ulun beribadah di malam itu dan puasa di hari itu sampai 1 sampai ke-9. Ulun berharap, ujarinya, nama ulun ini termasuk di dalam doa-doa kaum muslimin yang ada di padang Arafah. Artinya orang ini beramal bukan dengan dasar tahu apa kelebihan puasa ini kada tahu inya, cuman inya berharap anuja mudah-mudahan nama ulun dengan ibadah ini ada di doa-doa kaum muslimin yang ada di Arafah. Maka lalu Nabi menyampaikan, ujar Nabi, siapa berpuasa di hari ke-1 sampai ke-7, maka ia itu sama, iya kah, nang kaya orang bersedekah 100 ekor onta dan 100 ekor sapi. Dikala ia berpuasa di hari tarawiyah, sama ia bersedekah nang kaya 1000 ekor onta dan 1000 ekor sapi. Dan dikala ia berpuasa di hari Arafah, maka ia sama bersedekah 2000 ekor onta dan 2000 ekor sapi. Lalu disampaikan oleh Nabi nangkai itu dari Sayyidatuna Aisyah. Kadang-kala kalau kita bersedekah 1000 ekor sapi, nang berkurban berkumpulan aja kita kadang-kala, apalagi nang 1000 ekor sapi. Jadi nang berkurban makan dagingnya, bahkan kalau bisa hatinya. Nabi itu setiap berkorban memakan hati. Jadi panitia kurban
ingati nang umpat bekurban itu barii mereka dan munkawat ditambahi hati setiap bungkusnya, karena itu nang abdolnya. Jangan panitian mengambil hatinya, ya kah? Oh jangan, kada masalah jabang, cuman nang abdol gasan bekurban tuh hatinya. Jangan juga pian bekurban kambing. Di sini ada kambing seikung misalnya. Ini buahnya kambing ini dibagi tanggung, masak aja sudah berataan, kita makan berataan, oh kada sah kurbannya. Kurban itu wajib dibagi daging nang mantah. Asal ada pian membagi daging nang mantah aja, sisanya pian masak kada apa-apa. Nang penting ada nang namanya sedekah daging nang mantah. Kada boleh kada. Nanggung tadi dibagi, ditatak nanggung 5 kilo dapatnya misalnya. Bak mau kada mau nang itu pangkisahnya. Sebenarnya nang berkorban nih baiknya hendak memakan banyak kah? Ya kah? Misalnya nih, tapi asal ada disedekahkannya ya kada apa-apa. Kai misalnya menjulung sapi kayak ke masjid sini seikung aku berkorban sekeluargaan Jasidin. Ternyata dapat dagingnya kayak 90, ku bawa Jasidin 85 kilo lah, 5 kilo aja ku tinggal sini gasan dibagiakan, boleh lah, boleh. Cuman dudi jangan lagi diterima sapi kayak itu, mau yuhipian ya mau urusnya. Boleh tuh boleh, nang penting ada nang disedekahkan, iya kah? Cuman datu kelampayan di dalam sabilal muhtadin, membagusi pembahagian itu ya dibagi 3 oleh sidin. Sepertiga sedekah, sepertiga hadiah, sepertiga gasan nang berkurban. Kalau itu namanya sedekah, pian dapat daging bebungkus di rumah. Dikala pian merasa orang nang kada mampu, itu berarti nang sampai itu adalah sedekah. Maka apabila itu sedekah dan pian merasa kada mampu di dalam kehidupan, boleh pian makan, boleh pian bariakan, boleh pian jual. Tapi dikala pian mampu lalu ada bungkusan daging nang sampai ke rumah pian, berarti namanya itu hadiah. Ya kah? Hadiah ini boleh pian makan, boleh pian bariakan pulang, tapi haram dijual. Diulah pentol pangguru hanyar ulun jual sama, itu nyaman lagi, tapi sama hukumnya kada boleh. Mun pian kada makan bariakan, ya kah? Jangan sekali-kali pian menjual. Sama nang berkurban kayak itu juga, boleh memakan, boleh membariakan, tapi haram juga memakannya. Nah, jadi para kai sudah hari raya banyaki betakbir. Jadi setiap sembahyang, imbas sembahyang, padahal Pak di dalam fikih, pian baca aja fikih-fikih nang lain, takbir imbas sembahyang hari raya itu, ya kah? Sunnatnya itu mulainya di subuh hari Arafah. Berarti hari Minggu. Misalnya hari ini Minggu nih. Ya kah, imbah bersubuh tadi tapian baca takbir boleh lah, memang di situ sunnahnya, memang di situ mulai sunnah takbir imbah sembahyang lah, cukup di situ aja. Karena tunggui pulang juhurnya, imbah juhur bertakbir pulang, karena tunggui pulang asarnya, imbah asar bertakbir pulang. Itu ngarannya takbir muqayyad di dalam fikih. Adapun takbir nang mursal, takbir mursal itu takbir nang kadada waktunya, tapi mulainya imbah tenggelam matahari ya malam hari raya kena. Kalau takbir imbah sembahyang untuk hari raya haji itu sunat memulainya di subuh hari Arafah. Minggu misalnya hari ini imbah bersubuh lalu imam membaca takbir, ya boleh, dan memang itu sunnahnya. Cuman kita kada terbiasa kayak itu. Ya kah? Coba kan japian bertakbir abut temurang. Itu menelepon Tuhan nang mana pulang jar berduhulu bertakbiran jar. Nah, padahal sunat subuh hari Arafah. Sedangkan orang-orang nang bahaji mulai takbir imbah sembahyangnya imbah zuhur.
Di sana tuh nya imbah zuhur. Kita di sini imbah subuh hari Arafah. Amun handak betakbiran imbah sembahyang di masjid dan di musola. Sampai kapan? Sampai terakhir hari tasyrik atau asar hari Kamis. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, ya, sampai asar hari Kamis. Jadi imam-imam di mana-mana ya kah mun kawa betakbir tarus kena sampai asar hari Kamis. Baca aja pian takbir situ. Biar kada hafal nang panjangan nang handapnya aja pian baca. Nah, cuman jangan juga terlalu banyak. Ini betakbiran nang kayak takbir keliling lawasnya bewirit belum lagi. Ya kah? Jadi jangan sampai bahkan sembahyang sunat sunat juga betakbir. Pian imbah sembahyang ba'diyah maghrib, pian imbah sembahyang ba'diyah isya, sunat juga betakbir dikala hari raya sampai hari tasyrik kana. Wallahu alam bisawab. Jadi ulun berduhulu mengucapkan selamat hari raya lah, mohon maaf lahir dan batin. Nah, mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rizki yang halal. Mudah-mudahan hidup beriman, mati membawa iman, dan di padang mahsyar kita dikumpulkan beserta orang-orang nang beriman, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Mudah-mudahan segala aib dan kekurangan kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma 'ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahlin nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman istiqaman innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.